All India Radio Thado program ngai zo se na bon und Jesu Christa minin chibai kahin bolove. Tu lai novel coronavirus a hilole COVID-19 zin van noi aboitant ta san cha te kipun khoma ho khom zong aboitan a hi. Ahin pathinin technology sangta ai sempi ovint tunia radio technology mangcha pathin thu hing sei phong te a iumzi und ha chungnung pathin I thang va ovin a hi tuni Easter Sunday a hi talonin thokit na thahat ti thupi mangchan pathin thu chamcha sei do ding kanomin a hi mi he mint hatna lalna lopi na chule thanei na akidei che na hi hatna le bol theina nei mi ho chu mi hemin angai sang akison pi chule akine pi a hi Israel cha tent Messiah hungding anikine pi vint Rome miten abol thei naule athanei naw anikison pi vin chule Greek miten achi naw anikilet sa pi vin a hi ai in Christian tent ikison pi le iklet sa pi chu thokit na thu hi a hi Buddha athin a thokit thu akasei poi Muhammad athin amazang a thokit thu akasei poi lengla lal thanei ta tampi athin ahin a thokinu thu akasei poi Jesu wang athin chule a thokine akitin a hi Jesu thodo hetu sa pangma sapen chu pakai vanti la hi aman hlana numei hoza hikoma a tapoi a thodo tai ati chule a thodo zawin Jesu asei juite henga anakila ina hi Jesu kai tho hi pathin a hi ti hi tunia isei do nomu a hi Jesu thodo na thahana kunin thil thum tabang isei do diu kanomint akhatna kipana thupa thahat dant the power of the gospel Jesu thodo sa zo thahat na chun mihem chon sitna thisan bangjong le bu banga aban sa thei hi chule sandup Jesu zong le kel ngoi mu zol sel tabang aso sa thei a hi hija chu koi hi le Jesu ta san zo si thizong le thokit dingu a hi ani nai sei do no mo cha hi le thlat do na thahat the power of liberation Jesu kai tho do zo thahat chun mihem he so gan thei na ko na ahu do thei a hi Hechitha chun su changa ho alhat do a mitchol albai ho khu amusa chule lam azot sa ahi aki go chepte alha do natampi ho asu manga chule adam mo ho zong adam sa thei ahi Jesu le ya alen legend adam lo tampin ata san zalvin damna anayuvin ahi numei kun somla kumni thilonga damonu chu Jesu na za natasanin nadam sa ahitai lungmongin chinlang na kon chun damta nati Jesu mi pha som adam sa zawin Allah khat koma thovin chi tant natasanin nadam sa hel ahitai ati hejitu simte ni akon hethei ahile ta san thu ahi memin ta san na inei tingle dam theina kineint pathinin itawn zong asangin lolhen zong akine na hi atum na sei do no mu choile hang santa hetu sa panding hi the power of sharing Jesu kai thodo thahat chun kipana thupa sei pona thahat api hi Jesus say juiten hang santain
ke pa na chu pha asayuvin chule mi tampi zong azan damovin ahi mi thing Poland ki pa na thu pha hi kaza chat pi hele ati aje chu koi hele ata sanchan chu hu hing dinga pakai thahat ahi adi a tu vanoi mihem COVID-19 zia alongim laita hisi ki pa na thu pha Jesu athautai ti hang santa isai phong dingu chule mi tampi ilungmon dingo hi achai na ka sei nom cho hi le mi hemin ki chat ding tampi akinai jin hi novel coronavirus ai lo COVID-19 ba hi poi damona tampi HIV ahin hantavirus ahin rotavirus chule galatol boina za chomchom lungim na thei tampi aminai langkhana ingai tole hitabang dammon le lungim na ho hi pathian in mihim china api ako na su dam thei hi ahin hi sanga iki cha dingu chu iton sot hin khodingu hi ahi ithi nung tengule ton sot hin na ilu dingu ham ahi lole ton sot hi thi na ilu dingu ham ti tu ni Easter Sunday imano tolhana iki gelova iki holding win iki team win pathian in a thu ibon chadivin pathe ebo pi tau hand